Hello kakabsat, may damang kadwaanan nga danggan tayo dagitoy sunata ti Kailukanuan nga agkakapintas. Kaput arapaat in sakripisyo ta, ti panawen pinaginadayo na ta. Linipat tati may saken may sa, pilit anagsina dagiti dalanta. Iti panagsabat manen ti dalanta, malagip ko na tungday ngayan ayata. Suknuren at kaungan tuirik na, numapalin arakupen kakuma. Di mo lang mo ngaging gana ita, sikapaylat ik-ikis tuirik na. Ngamjak kaya ita nasamit alagi putare kakanta, imutek-tekam tungkal binatog na. Bayang nga agpalindan tun samiwen, day dinapnon maris alangin-langin. Babaen iti kantain talimeng, nasangit ngayog din kadenggen. Di mo lang mo ngaging gana ita, sikapaylat ik-ikis tuirik na. Ngamjak kaya makita ka, tumrem dagitoy luwa, gabut inaramid mo, nang pasakit ay ito'y puso. Awanan ni ayat, ngayon na marikrik na, jak ilibhat, mapay kanyak nigura. Kaya kung alipaten ka, kaya't kung apukawen ka, yung jak man maalami, kaputan na patay ka, narika.
tumrem dagitoy luwa, gabut inaramid mo, nang pasakit ay to'y pusok, awanin ni ayat, ngaynak marikrik na, jap tilipa, umapay kanyak ni gura, kaya't kun alipaten ka, kaya't kun apokawen ka, ngem jap man maalamit, kaputa napatek ka, narigat, isasaadek, itang naagdama. Tungkal mait ka, tumarem dagitoy luwa, kaput inaramid mo, nang pasakit kay to'y pusok, awanin ni ayat, ngaynak marikrik na, jak ilipat, umapay kaniyak figura, kaya't kun alipaten ka, kaya't kun apokawen ka, ngem jak man maaramid, kaputan na pateg ka, ngarigat, isasaadek, itangag dama, kaya't kun alipaten ka, kaya't kun apokawen
labas kanito anak man ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit di nabanam ni patay ayat mo lang adi umadayo nga maniyan ngapit ni gasa tapilit na iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y denna numan makakaladawa kasla iti kalman dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo napilit na iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dana itantawan kat denna kay liukod barat arakop mo sa dinuman ti ayan mo di agkupas pateg kupen ka napilit na iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y denna aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y denna ayat ngayon dagundo binwangay tani ayat anak no taragsak nagmaris sa glawlaw adu nga arapaan nga iting tumasangwanan si kakensya
nam ay ken balikan. Itiya dayon ditoy din nagbiag ko. Imadayon Ket mas maalam nalabos sunay nga ilig ko. nalabos nga Aldaw na biisi kalaeng malaglagip ko. malaglagip ko. Araw na kapit kadam dito'y silong ko. Nagrigat gayang long distance na ayan. Message sa Facebook ka na yung aseg-seg kaan. Awag mo telepono ka na yung ngay na iuuray. Tapno malepet dili ko analawas unay. Sa pailaeng kumaubiyag ko. Kadanteng tutiang daw ken kanito. Harap-harap na matumpal at barag ko. Tatno ang nanayong ragsak taken dungo. Itiya dayon ditoy din nagbiag ko. Imadayon Ket mas maalam nalabos sunay nga ilig ko. nalabos nga Aldaw na biisi kalaeng malaglagip ko. malaglagip ko. Para na kapit kadam dito'y silong ko. Nagrigat gayang long distance na ayan. Message sa Facebook ka na yung aseg-seg kaan. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malepet pili ko analawas unay. Nagrigat gayang long distance na ayan. Message sa Facebook ka na yung aseg-seg kaan. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malepet pili ko analawas unay. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malepet pili ko analawas unay.
Biyag ko aniya ti basol ko, taapay nga sikat ti madayo. Sa web ngad kaniyak no aniya ti babak ko, tapno nagtal na daytoy panunod ko. Ta sikat ti inak inayat, impategat na lablabes pa'y ngem tuy biyag, ngem paitiin kain suban, tuy pusok nga daksang gasat. Ta sikatiin na kinayat, impategat na lablabes pa'y ngem tuy biyag, ngem paitiin kain suban, tuy pusok nga daksang gasat. Sa man biyag ko ti gapuna, nuwapay nga nagbalbaliw ka. Tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Biyag ko aniya ti basol ko, taapay nga sikat ti madayo. Sa web ngad kaniyak no aniya ti babak ko, tapno nagtal na daytoy panunod ko. Sa web man biyag ko ti gapuna, nuwapay nga nagbalbaliw ka. Tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Aglinipatan manong ko, jakon marikna ingka panagdungo. Nauma akon nga agururay, agpadpadaan ti isa sangpet mo. Aglinipatan manong ko, papanang bidot ti arapa ako, takay kayat men iti umadayo. Aw pawilan ka, tagandat kong agdenata kuma. Ang yamin dagnat sang kinuna, agurayak inggat makaurnong ka. Aw pawilan ka, manong ko. Aw pawilan ka, dagsanggas at takinay kayat mo, umadayo dito
kuman subsubyanan tanalabit sa anak tunaw yan. Oh, buwilan ka tagandat kong agden na takuman ang yam inwad at nagsangkinan na agurayak ingat makaunong ta. Oh, bawilan ka manungkop. Oh, bawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na baling ko sikat ay nagpili ngayon madayo inakin parik na panagayat ko sikat ay nadungo di mo apangutin sikat naglaksiden tanay mula ka dito'y puso ken naken tasikala ubyak ko nang kadati amin ko ngay nayat ka tinaputno patpatken luwag managnakanak ang manguuray ken ka sapay tagsubli ka di ka makuwaksi dito'y puso ken rikna tasikalaeng di nakapadasa nagpaydo mangayat awan di makartap binuker karagsa wen sikat di amin ko biagta ito'y puso liw-liwanag ka nutumteng dilim do apay ket ngamin asikat ay namatay
ita den na gawate nga iuray na tapi panagsubli sa ngalan ani ayan. Kamet itin na pudno dumuken lalailo kadata ubiyag ko. awan kan dito'y denak. Iti kanuman, di kanto isukat. Kasi kalaing, inkarit, ngayaten. Iti
gatong paltanem ipalagip kanyak dagidirag sakta ken adu ngarapaak ngem kasman angin biag ko anag labas ket di samit na nagbaling ana sabrak sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko anasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tung palen dagidi karin di nga tabiyag ko malunag day tarik nam pakaasik ken ka ket in ka indengan amwen biyag ko agur-uray to'y puso tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko tasika awanen ti sabali nga ipatpatek ko. Saan ko mga siya ipabasule numarak-rak ayat kelangin-langin kasikat na lawag anang baybay-an sanak laam mo nuwag tuok ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika tiyay ayate un punuak nagkurkurangan kanaya tinepelak ti gumura jakin paka imbes ngay ay wennak saan ta indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan ti pabasule no narak-rak ayat kelangin-langin sikat na lawag anang baybay-an sanak laam mo no agtuok ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika tiyay ayate punpunuak nagkurkurangan kanayak
ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi pinapudno nga agayan kasalong ay patek ko di kasken ka martirak ta puso ayat mo jak marik na patek ko jak marik na tadungom kasaluwa jak kuden panagtuok ko inon punuak nagkurkurangam kaniyat tinipelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinapudno nga agayan kasta kadi tinapudno nga agayan kasta kadi tinapudno nga agayan. Nama ulpit mo kenrangga
kumusta kasasaad mo? Malagip na katpailaeng wenno awan na kung tanaken tutoy iliw uken ka nagpaidumat dagarken sega siksikat at natuirik na kaputa ay ayaten ka nukumalang mabalin anda kalata tito'y sibay kong amabuybuya nukumalang mabalin aglalailong tapnon may parik na tuy ayan kumusta kang biyak ko kumusta ak tapuso adakat pa'y patek ko di tabiyag mo well laglagipem asiksisikalae di ay ayatek inggat tungpal tanen kumusta kan biag ko? Amom siksikat at ato'y puso agnanayon akaililiw ka sapay kuma nakastaak netken ka kumusta ka itang biyag ko kumusta kasasaad mo malagip na katpailaeng wenno awan na kung tanaken tutoy iliw uken ka nagpaidumat dagarken sega siksikat at natuirik na kaputa ay ayaten ka nukumalang mabalin anda kalata tito'y sibay kong amabuybuya nukumalang mabalin aglalailong tapnon may parik na tuy ayan kumusta kang biyak ko kumusta ak tapuso adakat pa'y patek ko di tabiyag mo well laglagipem asiksikalaeng ti ay ayatek inggat tungpal tanen